proglasio. Ja ne očegavam. Samo cimni, cimni. Cimni ga malo, nemoj ići za njim. Ne. Nikako. Tatami broj 3, Predrag Jekić, Filip Milovanović. Dočo, kad se boriš sa nekaj dalačom. Kaj je Dime? Tamo. Olivere, otkini tu levu ruku. Levu otkini, levu otkini. Tatami na vrhu, Dejan Petković, Borijan Jenos, Prije Macedonija. To. Popravi, tako je, popravi, to. Cimni ga malo čišćenjem, Olivere. Desna noga čisti, to. Nogata ti je pred tebe. To, bravo. Otvorena. Čisti ga malo, Olivere, cimaj ga malo nogama. Popravi desnu ruku. To, povuci dole. Branko, skini го той грип ти смета. Свади го. Едноставно, федерация скини го грипа. Уверям се. Скини го грипа. Tatami broj 3, Predrag Jekić, Filip Milovanović. To, povuci dole, spusti ga nisko. To, idi. Opa, dva. Vodiš, samo smiri, Olivere, povuci tako. Prođi lagano gard, prošao si već. Već si prošao. Prošao si. Odlično. 3 imaš. Samo smiri. Smiri, ideš polako koleno na stomak. Lagano ideš da poentiraš. Ideš koleno. Tako je, prebaci, odlično. Ajmo, idemo, uzmemo još poena. Idemo koleno gore, opušteno, imaš koleno. Nema veze što brani, izrotiraj malo kuk. Tako je. Pazi balans, prol. Idemo, leđa, skoči, bravo. Ubaci, bravo. Ubaci. Olivere, ubaci, ne prekrštaj noge. Olivere, poentiraj. Olivere, ubaci noge, poene uzmi.
Olivere, ubaci kuke, uzmi poene. Kuke, razdvoji, uzmi poene. Tako je, uzmi kuke. Zoki, fati rever. 4. Tatami number 1, up to 64 kilos, Nikola Novaković, Erik Bregutirani. Tatami broj 1, Nikola Novaković, Erik Bregutirani, crni prema.